Malawi Today. Eh, Kasungu ndi ikudzadzana. Kasungu ikudzadzana, Kasungu ikudzadzana, ikudzadzana Kasungu. Tunalandira Professor Bati. Mafira kwambiri kuno kuKasungu. Mwati bwanji madala? Fira kwambiri ndikuti. Atati. Atati wakawo. Eh? Mani mani. Eri bwa. Atati mafira kwambiri kuKasungu kuno. Eri bwa. Mwati bwanji? Nanga uku. Ino vihana, ino vihana, mwala mwala. Apa apa. Anatati baba. Eri bwa. Zodula se. Watopa ndija? Zodula. Ndiye mufuna kugula zochipa? Zochipa se. Ndiye zibwera ndi ndani? Apita mkanira. Apa zuli bwa? Kuti kuno. Eri uku zuli bwa? Eri bwanji? Mwati bwa? Apa zuli bwa? Nanga iwe uku. Mufuna nda? Kuno ndi kutiko? Nanga chimwene apa? Mwati nda? Inu mwati bwanji apa? Chimanga chitani? Apa nanga zuli bwa? Funa zinthu zitsike pakolope momwe muja dadi. Mwati bwanji mami? Funa dadi foneri ife tutakhani nthawi yayitali tikuvutika, tifuna kuyiyasoke pamphando. Pangolina adadzi. Mwati mufuna ndani? Adadi ndi ndani? Eti zikuti bwanji apo? Eti bwa? Ehe, zikuti bwanji apa? Chimanga. Mwati bwa? Aprofesa Peter Mutharika. Nanga Boma wapita basi. Apa boma wapita.